Buenos días, hoy 15 de noviembre, estamos aquí, ¿verdad? Para empezar la caminata al volcán de Papua New Guinea. Me acaban de dejar acá, me voy con los guías y bueno, esperemos que todo salga bien y pueda llegar sano y salvo a la cumbre. Nada. Uy, empezamos a ver con... Ok, listo, chao.